Osonani ngosala koniwa into ezingoni mntu zinto eziqhwanyaza ngemali. Saturday 29 January 2022. Saturday ke bantu abahle lulo suku esesincokole ngalo, siyafundisana, siyacebisana, siyakhuthazana, siyathundezana. Yabona lento xa sinqwenqwadana kuthiwa thini, siyanqwanqwadana. Olu suku ke lusuku esiye sihla amahlongwana phezulu imiba ethile, sithiza amahlebo ngezinye imini, kanti the intention bantwana bahle yinto ethi ukukhula kwethu ubuninzi sikhuliswa ngabazali abasebethathe icala lobunkonzo, batyeshela amasiko. Abanye bethu sikhuliswa ezidorophini, abanye sikhuliswa ngabazali abafundileyo abebengayihoyanga into yesintu. Ngoku we are picking up the pieces. Uthi umuntu okhumshayo, we are picking up the pieces. Ezinye ke ngokuthiwa ukukhangela isitye emnyameni, bayingxaki laa nto yokukhangela isitye emnyameni, kanti ngokucebisana, ngokufundisana, ikhona ipiso sewuyibambile, sigqebhelane, sisherelane ngayo loo pisi. Siphethe ntoni ke namhlanje? Namhlanje sincokola ngomba wokuthi utshatile uthandane ungumntu ongumama. Sifuna uyiqala ngomntu ongumama, siyagqitha. Kuthiwa ladies first kaloku kwezi zinto. Sithetha ngomntu ongumama otshatileyo, othandanayo outside lento ingulo mtshato. Siphethe lo mba ke bantwana bahle, sithi sisawuphethe sinjalo, sithi 29 we are left with 1 day. Sivale iform kwaba bebhalisela ungena kwisikolo samayeza. Ukuqala kule veki izayo uyagonga to announce ke wena mntu ofuna ungena kwiklasi ye-essential oils ukuthi lithini ibali. It's very important uba sizazi ezi zinto, sabe sifundisana ngazo ke into ze-essential oils. Bakhona ke abasebeqalile, they will very soon start to sell you as essential oils ezilungiselelwe wena mntu omnyama ospiritual ngokwengxaki esizaziyo zabantu abamnyama. Usenoya kuthenga nezinye i-essential oils. Last, wena mntu othi ufuna ungena kule masterclass, thumela imessage ugogo uMakhosi ahlangene udeli uthi makakufake nawe kuluhlu lwabantu abanothi babe bayangena phi kuyo la masterclass. Izabe on the 2nd of April, izabe Saturday. Inamba kagogo ithi 082 960 6214 082 960 6214. Apha ke kufuna only abantu who've been to i-academy yakwaVusilanga. Masingene ke ntweni ke mntana omhle apho sincokola khona nokuthandana nomfazi otshatileyo. Uyayibona ke lento elibali lokuthandana nomfazi otshatileyo ayonto yabantu ekuthiwa ngamaXhosa, ngamaZulu, ngabeTswana, ngabona, is universal. Yenzeka kuma-China, Germans, onke nje umuntu ophilayo, kuba kaloku lento napha eBhayibhileni kwade kwathi ungakrexezi. Yabona ingxaki ka-Adam ngoku lento ngoku ngathi yafika. Into ekudala ikhona, inezizathu zokuba abantu bathi betshatile umntu aphele yothandana nomnye umntu otshatileyo. Siqala ngombuzo ke ngoku mama, ukuthi now utshatile, xa ugqiba otshata lo mntu utshate naye akukhulelise, do you go use isisu kulaa ndoda utshatile? Nantsi second question, ubungatshatanga ke nale ndoda, indoda etshatileyo, masithi loo ntombazana, nantsi indoda itshatile ikukhulelise, where do you take isisu wena nabazali bakho? Nisisa kumyeni lo nenkosikazi yakhe okanye nisisa kuloo ndoda? Sisiwa ndawoni esi sisu? Masingene kuyo ke bantu abatshatileyo. Nazi ingxaki ezihambe zibe khona xa wena mama uye wathandana nale ndoda. Kuzohambe ungena izichitho apha phakathi kwekhaya, because kaloku andithi njengoba utshatile nje, it's possible uba lo mntu uthandana naye utshatile okanye nomnye umntu bakufaka izichitho. Ngoku apha emtshatweni unengxaki yeempethu, unengxaki yamasela, unengxaki because kaloku uthathe into yangaphandle wayingenisa emtshatweni. Na umtshato sewurhuqa, kuthiwa kutheni, urhuqeka phantsi umtshato ngenxa yento esiyilande sayingenisa. Unumber 2, kuyenzeka ke mama ukuthi njengoba utshatile nje wathandana nalaa ndoda, lo bhuti unaye umntu anaye kuloo kona yakhe
uthe ngenye imini kwixhwele elithile lakokwabo wathi ndifuna lo mntu ndithandana angazandishiye kuthi okay masenze into ethile ecuphayo. Now uthandane nawe ke ngoku all of a sudden sewuneempawu zokucuthwa, mhlawumbi wena ungena exesheni non-stop kuba kaloku kwathiwa kuleya lowana bonke abazawuthi bathandane notazethi mabophe bangayeki. Okanye loo nto yiyo mntana omhle wena ulandelwa including izilwane as simple as isilwane. On yesterday besithetha ngento kuthiwa yinyoka ehamba esiswini, yenye ezicupho eziya. So uphele ngoku nezo ngxaki apha emtshatweni, nihla ninyuka nomyeni, solving iproblem oyilande ngaphandle. Eyona ke ngoku ethe moral religious level mhlawumbi ngendawo kulena, but masesiyifakile masesiqhuba ngayo. Kuthiwe ngoku bekutshatwa mosiphaa kwathiwa mna notata uBhele onentloko enkulu siyokohlulwa kukufa. Yayibona ke ngoku uBhele engathi nobohlukana because now we've split the love. Kukhona olu likaBhele onentloko enkulu but ke ngoku wayolanda notazethi kuba kaloku utazethi enepolo uBhele engena. Whatever the reason mntana omhle ekwenze ukuthi apha emtshatweni ungoneliseki, uqonda uba mandihambe ndiyokhangela a second person to complement, yayibona okanye masithi to supplement the limitations zikaBhele, because ingathi xa eyedwa akonelanga, kukhona okunye ofanele uba kuedishwe kulo Bhele endini. Yayibona ke ngoku ihambe ibe yingxaki. Question ke ngoku mhlawumbi xa sesincokola sesingene kweyotata, okay masingayibuzi eyotata kuba siyaya nakuyo. Ndifuna ubuyela kancinci apha ngasentla kulaa nto yezi zicupho ke bantwana abahle. Bona xa sewutshatile ucuthwe ivele le nto ibe ngu-obvious. Can you imagine xa ucuthwe ngento ethi bonke abazawuze badibane nalo sisi ngubani makwenzeka into ethile? Andithi uleli nendoda yomntu okanye i-boyfriend yomntu yakucuphela ukuba nabani na oyawuze uphinde udibane naye ingavuki. Now apha emtshatweni sekukho loo ngxaki uba utata lo utshate naye ayisaphakami ngenxa yale nto yokubana ucuthwe ngubani. Kukho ke nale ngxaki yoba sididiyela imidliwa. All of a sudden ngoku abantwana balapha kwaBhele, omnye ngumntana wakwamkhize because kaloku sowusuka nakwamkhize bakukhuleliswa kwamkhize ngoku bazisa kule ndawo. You see, ezinye izinto are issues of conscience. Now xa sewuthuthuzela lo mntana kaBhele sekufuneka ushwantshathe ngoku into engazwayo because kaloku uyamazi ukuba ayingowalapha. Yenye ke ngoku yeeproblems ukudidiyela le migaqwe, abantwana abangazukwazi. You see, naxa ke ngoku sekusithiwa lo mntana iingxaki zakhe azilungi kuthi ufuna imbeleko, kujongwana apha phakathi kwekhaya uba hayibo sasiyenzile njena imbeleko. Ube wena mama wakhe umntana uyazi ukuba ewe yenziwe eyalapha kodwa ayenziwanga eyakulo tatakhe. Okanye umane xa kujikelwa kwezikona ukuthi umntana ufuna abantu bakokwabo, njani ehlala kokwabo. Masiyibaleke ngonumber last kuyo le nto before singene kumba ozawulandela. Sithi izihlwele zakwabanibani zikujongile kaloku makoti xa uphumayo apha endlini usiya kwabanibani uyoba ngumfazi wakhona for this night. Bakujongile abantu uba he lo makoti ngathi njena wenzelwa nootsiki wangeniswa yathini, utheni ngoku makoti sesimbona ekwenye indlu. Not that ubuhlwele abuyazi le nto ekuthiwa kurhexeza, kodwa ke ngoku buyakhweleta mntana omhle ubuhlwele because abantu bakwaBhele bathi sazikhupha iinkomo for lo makoti. Ngoku lo makoti sephumile, umane siya ngapha kwabanibani, umane siya ngapha kwabanibani. Ezi zinto ke bantwana bahle zizinto ezixhaphakayo, zizinto ezi-universal, zizinto ezikwaziyo ukusolveka. First solution is to talk things through. Uyabona wonke umtshato unamahlandinyuka, wonke umntu is not perfect. Makoti njengoba le ndoda inguBhele nje ukhalazela le ntloko yakhe inkulu, nawe unazo ezakho ii-limitations as a human being.
is very important ukuthi emtshatweni kuhlalwe phansi zincokolwe ezi zinto ezenza ukuthi ungoneli. Mhlawumbi wena ufuna umuntu ozamane kunyumbaza uhleke, khawumxelele uBheli uba khawumane undinyumbaza kaloku apha eleft ndizohleka. Number 2, this I notice kubantu abamhlophe le idea of spicing up the marriage. Abantu abamhlophe uzawufumanisa ukuthi from time to time noba banabo abantwana utata lo nomama lo bazamane bephuma kunye kuphunywe kudriviwe. Yabona laa nto yoba nothi nitshatile kube nzima ukusuka from East London to PE, niyadikana. Zezi zinto that you must practice. Khaningene endleleni nibe kunye niyobhukisha loo ndawo nibe kunye. If spicing up marriage loo nto, if spicing up marriage kuba niyohlala ezimuvini, whatever it takes, do that. Yamkela what you have. There's a friend of mine ebendikhe ndancokola nayo. One of the reasons ezenza uba ndiyincokola ndithe mhlobo why ndingayincokola into esetopic, ukhalazela into eyi-1 ukuthi heyi le nkosikazi ndinayo ndidibene nayo ndingumapipana, ngoku ingathi uyayikhalazela uthi imfutshane. Why ningayihlaleli phansi nijonge amacebo okuba ireke ibe yiloo nto izawuthandwa ngusisi? Ukhalazela uba ndidibene nayo ingaka, iyawuthini ngoku all of a sudden ivele ityebe? Ibingatyebanga kwasekuqaleni. Number 4, emtshatweni bantu abahle, i-marriage is an institution. All institutions are under attack. Nayo is under attack. Bakhona abantu befuna uba utshate bona sisi, bakhona abantu befuna utshatwa ngubhuti, abayekanga ke ngoku to bombard this institution. Cleans, mazikhuthwe izichitho every 4 months or 3 months or 6 months. Makungahlalwa nje, masimane siziklina, yonke into iyaklinwa, your car, your house, your clothes, nespirit siyaklinwa. Cleanse your spirit ngoba ufuthe. Makuchelwe phakathi kwekhaya, because kaloku zikhona izinto eziplantwe eziyadini ukuba ibe zizidungamzi, kungabi kuhle kweli khaya, kuliwe. So makuklinwe phakathi kwekhaya, ngoba from time to time, you know, abanye abantu in the name of doing something bathenga ne-rough salt, umntu atyhuzise i-rough salt, kugcwala i-rough salt yonke indawo. Egameni loba ungahlali nje, akuhlalwa nje emitshatweni, because kaloku bakhona barhalela ingaske ibinguye kulo mtshato. Omnye ucinga uba nonwabile xa enijongile aqonda uba nani sanokonwaba because naye akonwabanga kowakhe umtshato. Number 6, bantwana abahle, this one is very key. Umtshato uyacengelwa, uyacelelwa ebantwini abadala. Uyayibona ke ngokwethu thina bathetha isiXhosa, akukho nto ethi ungayitshisi impepho kuba ungumakoti. Asithi makulayitwe impepho, kodwa nje bungumakoti walapha, ezi zihlwele zakulomyeni nawe zeza kokwenu, kuba kaloku ngoku ngumntwana walapha. Cenga izihlwele ukuthi zikulungiselele indoda. Ndoda, cenga izihlwele zakokwenu, ucenge neza kulo nkosikazi ukuthi zinilungiselele umtshato. Unumber last, kwakukho into eyayisenziwa kudala, njeba nanisithi nje xa nitshatayo kusenziwa laa tsiki, kubekho le nto izawutyiwa ngumakoti emva kwecango, kulaa nto yomshwamo wakhe, amagama ayabaleka right now. Bekugalelwa into mani phayana kulaa nto kwenziwa umakoti, ukuthi uyaringfenswa lo makoti, uyabiyelwa lo makoti angaze ahambe. Izibambelelo ezikhoyo ngoku, nihamba niye kumntu amayeza nithi sitshatile, khawusikhandele isibambelelo. Nibe nichophe nobabini, anikhandele, anixelele ukuba sisebenza njani, so that lo mtshato enye indlela eziwuspisayo izibambelelo. Uyabona ke xa sendiyivala, bakhona abantu, mandithethe ngawe sisi, njengoba utshatile nje, unale ndoda ingubhele, unalo bhuti uthandana naye, ukuthandile lo bhuti, uthanda yonke nje into yakho, yibona mos, then aze kwabhela athi hayi ndinomntu wami endithandana naye, ndifuna undenzela isibambelelo. This is one of the reasons why singasazenzi izibambelelo apha ekhaya. Ukhandela isibambelelo, uhambe uyofaka isibambelelo emfazini womntu, athi ke ngokulaa mfazi womntu, wena ndoda ndini, xa umbize ebusuku afuna ushiya le ndoda iye yakhe eyamlobolayo eze kuwe, kuba kaloku wena umluthuzelisa ingqondo ethe spiritual level, umfake isibambelelo. The same thing yasebenza ke nakootata. Lo tata utshatile, lo sisi uthandana nalo tata, afake le ndoda isibambelelo. Xa efika ebantwini bamayeza uthi indoda yami iyathathwa, ndifuna ifake isibambelelo
isibambelelo. Utsho ke ngoku utshatile ingqondo is not here, ngubhoti olapha. Spiritual you ukulasisa okanye laa bhuti kuba ekufaka isibambelelo. Izibambelelo siyazenza apha ekhaya for abantu abatshatileyo abeze bobabini. Ungandifowuneli uthi ucela isibambelelo, sasiyeka. Nantso into besiyiphethe ke bantwana bahle, umbuzo ubusamile, mandigxininise lwanamhlanje othi nantsi le ndoda itshatileyo ikukhulelisile sisi, mntanesikolo, loo nto yiyo. Kuthiwani ke ngabantu bakokwenu bayochazisisa apho le ndoda ihlala khona nomqayo okanye baya kuloo ndoda? Masiyilungise ngelithi le ndoda umzi wayo iwugqibile, ingumzi wayo, yenza amasiko kulo mzi wayo. Uya kulo mzi wayo yenza amasiko kuyo okanye uya kukwabo ndoda apho kuyochazwa khona isisu? Khani niphendule bantu abahle, camagu.